سلام بنات، صباح الخير. اليوم سي ان فلوغ. حنا في الكونفينمون الثاني. جيسبر تكونوا كدوزو مزيان. انا لا فقت جو سي با اليوم واش ندير ما سيونس دو سبور الصباح ولا العشيه. كاين الشمس، فاش كيكون الشمس بزاف جو بريفير ندير ما سيونس في الليل. اaujourd'hui غادي نجري دونك كنخرج نجري واحد نص ساعه un jour sur deux et parce que j'alterne entre d'autres exercices et je vais travailler le haut du corps من بعد في الدار فاش نرجع. دونك je sais pas واش نخرج دابا mais bon je pense غادي نفطر. je pense je vais prendre juste mon thé noir ما ناكلو والو avec une pomme et bon je vous retrouve après فاش نقرر شنو غادي ندير. I'm the man. I'm the man. I told my wife I would be. I'm the man. And a man looks after his wife. But I didn't. Les filles, je me prépare pour sortir. غادي نجمع شعري غادي نخرج. Pour les filles qui se demandent comment ça sert نخرج alors que le confinement, mais en fait le confinement هاد المره ماشي بحال المره الاولى. on a le droit de sortir soit pour faire des courses مهم comme la première fois bien sûr on pouvait faire des courses et en fait la différence c'est que maintenant on peut qu'est-ce qu'on peut faire on peut sortir pour une heure d'activité physique dehors. Et vu que Alex est dans la salle de sport, les salles de sport sont dos, donc je fais mes séances tard et après pour tout ce qui est cardio, moi je préfère courir ou marcher. Donc je sors, donc j'ai une heure par jour où je peux sortir pour faire. J'arrive mon stress le lion, faut changer. Donc voilà, bon. Dites un petit morceau de gâteau, j'ai pas fait de thé. En fait, je vous raconte, aujourd'hui c'est la journée de la loose. هادي ديجا 3 مازال ما درت والو مولفه وما كنكون درت السبور ديالي. مهم il y a 2 jours le chaton اللي عندي اللي ولدت اولغا. je vous ai dit que je vais garder un. j'ai gardé هذاك le gris. الا لقيت شي فوتو عندي في التليفون غادي نحطها هنايا. مهم et je l'ai gardé. اولغا ديتها ستيريليزيتها كما قلت لكم et j'ai vu avec le vétérinaire قال لي خاصو يكمل 6 شهور باش ستيريليزيه. كان غيكملها شهر جاي. et comme vous savez les chats les mâles ماشي بحال les femelles ils sont tout le temps à la chasse كيمشيو المهم كيدلعوا بزاف ماشي بحال لي فيميل. هادي واحد لي 2 جور غبر مولف كيغبر توت لا جورني كيجي بوغ مونجي بوغ سو ريبوزي. هادي واحد لي 2 جور غبر اليوم الصباح جا et دخل et le chat il est vraiment traumatisé. une fois je vais vers lui هرب كيهرب مشانيش نعاود خرج من الشرجم. j'ai pas pu le rattraper et le truc c'est que en fait j'ai vu que شي واحد bon apparemment شي واحد شدو et دار ليه le truc دار ليه le bracelet comme quoi il est à quelqu'un et حسنوا ليه حيدوا ليه الشعر ديالو كامل. et j'ai compris pourquoi il est traumatisé parce que c'est sûr شدوه بزز عليه وحيدوا ليه الزغب حسنوا ليه الزغب ديالو كامل. c'est un chat à poil long et là شفت تصويره فريمون الشعر ديالو طويل. دوكو منين عاود خرج وانا حاضيه الشرجم ما قدرت ندير والو كنسينا نرجع. voilà donc le problème c'est que il a داو الفيترينير ستيريليزا ودارو بوساوه قبل مني genre je peux plus le récupérer parce que ils l'ont poussé, chose que j'allais faire mais en fait quand خاص ضروري نسين انه يكمل 6 mois. je peux pas faire on peut pas faire l'opération avant. bon عادي فريمون خارجه حيتاش pour me vider la tête حيتاش فريمون تعصبت. شكون هاد الناس اللي لقاو مش و فهمتي كيخدعوه وحيدوا ليه الشعر ديالو كامل تالمو عرفتي ولا كيخاف داخل كيتسحت للدار et puis une fois شافني مشى كيهرب من الشرجم. bon bref
غنحاول ما نفكرش هادشي. شوي سيغ كو جي ان دوت كو لا فوازين اللي من تحت هي اللي عندها. المهم باش نبقى عليها تنكون سيغ مي بون غنحاول نخوي لي زيدي ديالي ونمشي نخرج. بون جو بونس كو جو vais passer au supermarché aussi pour faire quelques petites courses et on se retrouve quand je rentre chez moi. Alors pour la base de ma salade j'ai mis هنا درت الخس وزدت عليه quelques feuilles d'épinards et هذا ce sont des choux et des oignons rouges. J'ai rajouté des tomates. كانوا عندي des tomates cerises mais ماشي بزاف دونك زدت واحد نص مطيشه تقريبا. زدت هنايا شويه ديال الطون بواطه ديك البواطه اللي فيها الماء ما فيهاش الزيت ما كنخرجش فيه زيت اي بي قسمتها على 3 كنستعملها اشاك فوا كنشريها كنقسمها على 3 دي زوتيليزاسيون اي درت الثلث ديالها في لا سالاد. زدت هنا دي زاريكو فير اللي سلقتهم في الماء والملحه. جاجوت هنا دوك لي بوم دو تيغ اللي غريس في الفران درت لهم زوينه بلديه ومليحه ولا بزار وخليتهم حتى طابو دونك زدتهم الفوق. جي راجوتي دي بيتيت كونكومبر هنا نوريكم اللي كنستعمل. كنشري هادو صغيورين من ليدل وكندير كل مره وحده. سي بون انا كيلكو زوليف نوار وواحد البيضه مطلوقه اي لا جو في جوست ميتر دو ليل دوليف وشويه ديال السيترون سي تو. C'est mon seul repas de la journée, c'est pour ça que j'ai une grande salade. Donc voilà. Les filles, quand je suis un thé devant YouTube, voilà, ça laisse dans ma journée. المشيش ديالي رجع ديت شراجم دونك ما غاديش يعاود يخرج حتى نديه للفيترينير دونك voilà. Bon, c'était une courte vidéo, j'espère que تكون عجبتكم. On se retrouve dans une prochaine. Prenez soin de vous.